God is powerful. Dans Actes chapitre 26, In the book of Acts 26, au verset 8. in verse 8. Oh, merci Seigneur. Oh, thank you, Lord. Là, on nous montre encore combien Dieu est omnipotent. He shows us why God is omnipotent. Oh, gloire au Seigneur. Oh, thank you, Lord. Dans Genèse chapitre 18, And Genesis 18, verset 14, verse 14. on montre que Dieu est tout-puissant. He shows us God is powerful. Si les choses sont difficiles pour les hommes, He brings it difficult for men. mais pour Dieu, But for God, rien n'est impossible. nothing is impossible. Là où les gens ne peuvent pas arriver, When people cannot read, là où les gens ne peuvent pas expliquer, when people cannot explain, Dieu est capable de le faire. God is able to do it. Pourquoi? Why? Première chose, Firstly, parce qu'il est créateur. because He is the Creator. Amen. Amen. Deuxième chose, Secondly, parce qu'il est omnipotent. because He is omnipotent. Il est tout puissant. He is powerful. Quand la maladie t'attaque, When illness attacks you, c'est normal. it's normal. Pourquoi? Why? Ça peut être à cause du climat. If it makes climate. Vous savez, quand tu vas dehors là-bas, tu te dis non, moi je vais prendre juste les t-shirts. When you wear the t-shirt and it's cold, Tu vas dehors, and you go outside, les froids te frappent, and you get really cold, tu vas te sentir you're malade. gonna feel ill. Ce n'est pas les démons, It's not even mais le climat. based on the climate changes. Ce climat-là qui te touche, Because of the climate, ton corps ne peut pas that résister. your body cannot respond. Et c'est alors que tu te sens malade. That's why you feel sick and ill. Il y a d'autres personnes There are other qui people sont malades that are ill parce que à cause de la nourriture. based on the food. La nourriture qu'ils ont mangée, Food that they ate c'était une nourriture qui était infectée. was infected. C'était une nourriture qui n'était pas une bonne It nourriture. was not good food. Nous n'avons pas souvent ça ici. We don't have that here a lot. Mais ceux qui sont dans les pays très pauvres, We're in a few countries. vous savez que quand on met la nourriture, You know when they provide food, les souris viennent, and you come out, les cancrelats sont you have different animals. tous ces gens-là, ils viennent avec les microbes. They bring bacteria. Et puis, la chaleur, And over the hot temperature, les bactéries se développent and rapidement. bacteria develop quickly. Quand tu manges cette When nourriture, they eat the food, tu as mal au ventre. you get stomach Tu as la ache. diarrhée. You have diarrhea. C'est pas un démon. It's not even. Mais la nourriture n'est pas bonne. With the food, Ça te rend malade. cause you to be ill. Mais il y a une nourriture, il y a des gens qui peuvent tomber malades Some people can become ill parce que les forces du mal, because of force of bad, les puissances des ténèbres, of darkness, les démons demons, ont amené une maladie. and bring sickness. Et quand vous allez à l'hôpital, When you go to the hospital, on check dans le then microscope, they take the look up. ils vont vous dire nous ne voyons They rien. say we cannot see anything. Parce que dans la logique de la science, Because logically, science, ils ne peuvent rien voir. they can see nothing. C'est spirituel. It's spiritually. Et cela peut faire que tu sois malade. That's the cause to be ill. Mais que ça soit dû à l'environnement, Because of the environment, que ça soit dû aux microbes, because of que ça bacteria, soit dû aux démons, of demons, Dieu est capable de te guérir. God is able to heal. Amen. Amen. Pourquoi Dieu te guérit? Why God heals? Parce qu'il est le créateur. Because He's the Il creator. t'a créé à ton He image. has created you in His Il image. t'a créé à son image. He has created you in His image. Dieu t'a créé à son image. God has created you in His own image. Et Jésus est venu. And Jesus came. Il marchait. He walked. Il prêchait l'évangile. Preached the gospel. La Bible nous The dit Bible says qu'il n'est pas tombé malade. that He didn't become sick. Parce qu'en tant que Dieu, Because as God, il ne pouvait pas tomber malade. He couldn't become ill. Mais en tant qu'humain, As human, nous pouvons tomber malade. we can become sick. Mais quand nous invitons Dieu dans notre vie, When we invite God in our lives, c'est la nature de Dieu qui vient à nous. it is what nature lives in us. Mais ce qui fait que That's what makes la us. maladie est difficile à résister. God, sickness cannot resist. Parce que la nature de Dieu, God nature c'est une nature puissante. is a powerful nature. Il est omnipotent. He's omnipotent. Il est Dieu puissant. He's a powerful God. Amen. Amen. C'est ce qui fait que Dieu s'occupe de ta vie. That's what God takes care of your life. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Glory to God. Nous allons au suivant. Secondly, Dieu est omniprésent. God is omnipresent. Dieu est omniprésent. God is omnipresent. Ça signifie qu'il est partout Which means everywhere au même moment. at the same time. Cette notion est très importante. That's so important. Je voudrais que
que les enfants comprennent I ça. want children to understand this. Les enfants, suivez-moi. Children understand this. Cette notion de Dieu omniprésent est très importante. God omnipresent is so important. Parents, suivez-moi. Parents, listen to me. Quand tu sais que Dieu est partout, When you know God is everywhere, Dieu peut être partout à tout moment, God can be everywhere au même moment, at the same time. cela va faire que ça va t'aider à avoir confiance en ce Dieu. That will help you to have confidence in God. Tu as mal, You have pain, mais tu sais que Dieu est présent. but you know God is present. Amen. Amen. Ça t'encourage It encourages you. et ça t'amène à avoir une vie de sanctification. And it leads to live a life of sanctification. Pourquoi? Why? Tu n'as pas besoin d'avoir ta femme à ta côté You don't need your wife to be next to you pour que tu sois sérieux. for you to be serious. Tu n'as pas besoin d'avoir ton mari à côté You de don't toi need to have the husband leave pour que tu sois for sérieux. you to be serious. Tu n'as pas besoin d'avoir tes parents à You côté don't need your parents' side pour que tu sois for correct. you to be correct. Tu es correct You're correct. parce que tu connais que Dieu est omniprésent. Alléluia! Amen. Gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Tu es correct You're correct. parce que tu sais que Dieu me voit. You know God is watching you. Amen. Amen. Dieu est avec moi. God is with me. Et Dieu ne sera pas content And the Lord will not be happy. que je puisse l'attrister, That for me to que je puisse lie, l'offenser. for me to offend C'est him. pourquoi je suis correct. That's why C'est très important pour nous de comprendre cette notion d'omniprésence. it's important for us to know that He's omnipresent. Quand Dieu parle, When God speaks, quand Dieu nous parle, when God speaks to us, il nous parle comme un Dieu omniprésent. He speaks of the God is omnipresent. J'ai mis quelques passages. I'll put some scriptures. Vous pouvez aller lire You can go read dans about Jérémie chapitre 23. Jeremiah 23. Oh, si vous regardez verset 23 sur You verset can look 24, at verse 23, 24. la Bible nous dit, The Bible says, qu'est-ce que je peux cacher devant Dieu? can a man hide himself? Il est le Dieu qui voit tout. He's the God that sees Oh, merci everything. Seigneur. Oh, thank Là où you. deux ou trois sont assemblés à mon nom, When two and one together in my je name, suis avec eux. I am with them. Ça signifie maintenant, Which means now, Dieu est là. the Lord is here. Amen. Amen. Maintenant, He's here. Dieu est présent. God is present. Amen. Amen. Oh, gloire au Oh, Seigneur. glory to God. Et il continue. And he carries on. Et quand tu pries, When you pray, entre dans ta chambre. enter your room. Ça, c'est dans Matthieu 6. That's Matthew 6. Entre dans ta chambre, Enter your room. ferme la porte. Close the door. Le Dieu qui est au ciel, The God is in heaven. il est avec toi. He is with you also. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Nous n'avons pas à impressionner les gens. You don't need to impress anybody. Mais Dieu, nous devons nous rappeler que Dieu est présent. That we need to remember God is present. Il nous connaît, He knows. il nous aime He loves et you. il est présent. And He's present. Parce qu'il est un Dieu omniprésent. Because He's a God is omnipresent. La parole de Dieu est puissante. The word of God is powerful. La parole de Dieu guérit. The word of God heals. La parole de Dieu délivre. The word of God heals. Pourquoi? Why? Parce que Dieu est le créateur. Because God is the creator. Quand tu crées, comme il nous a créés à son image, Because He created us in image. il n'est pas content quand nous nous sentons mal à l'aise. He's not happy when we feel uncomfortable or unhappy. Parce que il a envoyé son fils. Because He sent His Son. Il est venu ici. That He came Il est mort à la croix. and He died in the Pour cross. toi, tu sois en bonne santé. For you to be in good Pour health. que toi, tu sois fort. For you to be strong. Il est créateur. He's the creator. Non seulement ça, Not just il that. est tout puissant. He's Ça powerful. signifie qu'il n'y a pas un seul événement. Which is not Il n'y a pas une situation dans ta vie There's no situation in life qui peut dépasser Dieu. that's above God. Nothing. Amen. Amen. Il n'y a rien qui dépasse Dieu. Nothing that's above God. Mais quand dans ta vie, But in your life, tu regardes ta situation, if you look at situations, cette situation, je ne pense pas qu'on peut trouver la solution. you said I don't find a solution for this problem. Ça signifie que cette situation est au-delà de tes forces. Which means that situation is above your human understanding. Mais rappelle-toi But remember, que Dieu est tout puissant God is powerful. et il est présent. He's present. Il est avec toi là où tu es. He's with you where you are. Même quand tu es dans ta chambre, Even when you are in your room, la Bible nous the dit Bible qui says, est là. He's there. Oh, merci Seigneur. Oh, thank you, Lord. Dieu est omniscient. God
Il connaît tout. He knows everything. Merci Seigneur. Oh, thank you, Lord. Merci Seigneur. Thank you, Lord. La Bible nous dit, Bible says, dans Psaume, in Psalm, je vous ai dit le passage là. Psalm 139, Si vous lisez comme verset 1 jusqu'au verset 4, Dieu nous dit, the Lord says, le psalmiste dit, même quand j'ai les paroles seulement dans mon cœur, even before there is a word in my mouth, avant que je parle, before I speak, toi tu connais. He knows already. Amen. Amen. Avant que tu parles, Before you speak, Dieu sait. He knows already. Dieu, parce qu'il connaît tout. Because He knows everything. Amen. Amen. Oh, merci Seigneur. Oh, thank you, Lord. Merci Seigneur. Oh, thank you, Parce Lord. que tu connais ma situation. Because You know my Tu connais la situation. situation de ma famille. You know my Tu family. connais la situation de mon pays. You know my Tu country. connais la situation de mon travail. You know my Tu work. connais la situation de mes relations. You know my problem. Tu connais la situation de mes projets. You know my project. Tu es Dieu qui connaît tout. You are God is everything. Merci Jésus. Oh, thank you, Jesus. Ce qui est fort, c'est quoi? What's so La powerful? Bible me dit, Bible says, avant que tu puisses parler, before you even speak, Dieu sait ce que tu vas God dire. knows what to say. Amen. Hallelujah. Oh, gloire au Oh, Seigneur. glory to God. Et la Bible nous The dit Bible says, que notre Dieu est puissant. our God is Il peut powerful. connaître dans les plus petits détails. He knows in all the smallest details. Oh, merci Seigneur. Oh, thank you, Lord. Merci parce que tu connais nos cœurs. Thank you because you know our Tu heart. connais nos vies. You know our life. Quand tu vas au travail, When you go to work, continue à croire que Dieu est puissant. start to believe that God is powerful. C'est lui qui t'a créé, He has created you. mais il est présent là où tu He's also present where you es. are. Pourquoi? Why? La Bible nous dit, The Bible says, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. the angel of the Et Lord les is arrache with de tout danger. you, and he saved you from any danger. Amen. Amen. Souvent, je n'aime pas que les gens dissocient leur travail avec leur vie chrétienne. I don't like people to make the Christian walk and their work. Non, de séparer la vie du travail avec leur vie chrétienne. I don't like people to separate the everyday life and also the Christian life. Partout où tu es, Everywhere you go, là où tu es, everywhere you are, rappelle-toi que Dieu est avec toi. remember God is with you. Et Dieu est là. And God is with you. Dieu est dans les plus petits détails. God is C'est ce qui fera que tu sois honnête. That's how will help you to be C'est ce qui fera que tu puisses être sérieux. for you to be serious. Parce que tu sais que Dieu est là. Because God is there. Amen. Amen. Tu vas dans une interview. You go to interview. Il faut que tu te rappelles que Dieu est là. You have to remember the Lord is there. Il est avec toi. He's with you. Parfois, tu ne peux pas les toucher. Sometimes you cannot touch him. Mais tu dois avoir dans ta foi te rappeler que Dieu est avec moi. That you need to remember the faith is with you and you live Même in si tes émotions ne correspondent pas à cela. even your emotion are not corresponding, Même quand tu es en train de paniquer. even when you're panicking, Amen. amen, Dans nos vies, in our life, en tant qu'humain, we should understand that even il peut arriver qu'on puisse paniquer. that it can come with panic, yes, Amen. Il peut arriver qu'on ait faim. that we can become hungry. Jésus a eu faim. Jesus was hungry. Il peut arriver qu'on pleure. Come on, we can be sad and cry. Avec cette histoire-là, les gens disent, oh mon père, il est raté. C'est faux, ce n'est pas biblique. Mon père est typical. Ce n'est pas biblique. Typical. Tout être humain peut pleurer. Every human can cry. Jésus a pleuré. Jesus cried. Amen. Amen. Avance. Joseph a pleuré. God cried. Amen. Amen. David a pleuré. David cried. Mais vous avez Isaïe où? So where did he come from? Amen. Amen. C'est ce qui fait que les hommes souffrent et après ils deviennent malades. That's what men suffer a lot. Parce qu'ils ne peuvent pas exprimer leurs émotions. Retournez là-bas. Quand tu exprimes tes émotions, When you express emotions, c'est une partie de healing process. Ça t'aide à te sentir bien. you Yes. feel good. Amen. Amen. Si tu sens que tu dois pleurer, If you feel like you need to cry, pleure. Alléluia. Quand je visite les gens comme les mamans,
besoin. pick you up. Je ne veux pas te toucher. I don't want you. Faut les la sérieux. C'est important que nous comprenions que les émotions peuvent arriver. The emotion can come. Mais cela ne signifie pas que Dieu a disparu. That doesn't mean God is here. Ça ne signifie pas que Dieu n'est pas là. God is not there. Dieu est ton créateur. God is the creator. Il est en toi. He's in you. Il gère même tes émotions. And he controls the emotion. Amen. Amen. Il est omniprésent. He's omnipresent. Il est là. He is there. Gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Oh, merci Seigneur. Oh, thank you, Jesus. Gloire à Jésus. Oh, thank you, Jesus. Il est omniscient. Il connaît tout. He knows Il everything. sait que vous êtes touchés. He knows your touch. Il sait que tu souffres. He knows your suffering. Amen. Amen. Il est ton Dieu. He's God. Il n'est pas étranger. He's no Il stranger. habite en toi. He lives in you. La réalité, c'est quoi? In reality, Il sent tes émotions. he feels your emotions. Amen. Amen. Jésus a pleuré. Jesus Christ. Quelqu'un pleure et dit, ah, on va lui dire. Qui t'a dit qu'on va It's le a lie. Non. We have emotions. We should express it. Amen. Amen. C'est ce que je vois dans la Bible. That's what the Bible says. Et cela va nous permettre d'être en bonne santé. That's a lot of us to be in good health. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Nous avons parlé de Dieu créateur. God the Creator. Nous avons parlé de Dieu omniscient. God Omnipotent. Omnipotent. Oh, gloire à Oh, Dieu. glory to God. Ces mots-là sont un peu étrangers pour toi. C'est ça, c'est la nature de Dieu. That's the God nature. Il est omnipotent, He's omnipotent. omniprésent, Omnipotent. omniscient. Omniscient. Il est notre créateur. He's our Creator. Cela va nous aider d'être forts. That helps us to be strong. Si nous comprenons la nature de Dieu. If we know God's nature, Et cela va nous aider de comprendre que quand Dieu it will parle, help us to know when God speaks. quand on dit que Dieu a parlé, When they say God has spoke, il utilise la Bible. Non? he uses the Bible, Ça signifie, which means quand Dieu a parlé, when the Lord spoke, il parle comme Dieu créateur. he's speaking as the Creator. Amen. Amen. Quand Dieu parle, When God speaks, il parle comme un Dieu tout-puissant. he speaks of that God is powerful. Il parle comme un Dieu omniscient qui connaît tout. But God knows everything. Un Dieu qui est présent. And God is present. Et nous devons croire cela. And we should believe that. C'est ce qui fera que nous allons vivre les miracles de And Dieu. that's how we can live God's miracle. Les gens disent que miracles sont ça les noter. People might say miracles not working. Pour que les miracles s'opèrent dans ta vie, For the miracle to be in your life, tu dois accepter que la nature de you Dieu. have to accept God's nature. Tu dois accepter que Dieu m'a You créé have to accept God created you. pour que je sois en bonne For you santé. to be in good health. Malgré cette personne me dit When God is person telling me que ta situation ne changera the pas, situation will not change. ça sera toujours It comme will ça. all be the same. Ma démon réserve à 40 jours. Demons about 40 day fasting. Non. No. Ça peut être même les démons de 100 jours. It could be demons of 100 days. Ça peut être les démons de 200 It jours. could be demons of 300 days. Dieu est tout puissant. God is powerful. Amen. Amen. Je vais vous présenter les limites des diables. I will show you the limit of the devil. Première des choses, First thing, le diable a été créé. the devil was created. Il n'est pas créateur. He's not Il created. est une créature. He was created. Ça signifie quand tu es une créature, When you are creator, recreated, tu as des limites. you are limited. Parce que ton créateur a l'autorité sur toi. Because your creator has authority over you. Ton créateur est plus puissant. Your creator is above you. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Les gens qui sont dans le domaine des mécaniques, ils comprennent ça. For those that are mechanics don't understand about, Celui qui a créé la voiture the person created the car. a plus de contrôle par rapport à la And voiture. has no control of the car. Parce que c'est lui qui a mis tout ce qui est Because fait. he has put everything in the car. Satan est limité Satan is parce qu'il limited. a été créé. Because he was created. Amen. Amen. La Bible nous dit qu'il est le Dieu. The Bible says he's the destroyer. Le Fils de Dieu est venu pour que nous ayons la vie. Son of God came into us life. Et le diable est là pour tuer, dévorer et manger. To steal and destroy. L'argent
c'est la nature du diable. That's the nature of the devil. Amen. Amen. Donc quand tu vois tu vas dans network, When you go to the network, tu vois des gens prononcer des paroles méchantes, people say bad things, mettre des images très horribles, put bad images, insulter d'autres personnes. insulting other people. C'est ça la nature du diable. That's the nature of the devil. Il est là pour détruire. He does destroy others. Mais toi, tu n'es pas de cette nature. So you are not from that Tu es de nature. la nature de Dieu. You are from God's nature. Oh, gloire au Seigneur. Glory to God. Non seulement ça, Not only that, la Bible nous dit the Bible says, que le diable the devil est le père des menteurs. is the father of lies. He's the father of lies. Il est là pour mentir. He's good to lie. Il va mentir toujours. He will lie always. Ne soyez pas étonnés. Do not be astonished. Ce n'est pas juste en Afrique. It's not in Africa. Même ici. Even here. Amen. Amen. Vous ferez ça. You will see that. Et d'ailleurs, il y a je pense plus de démons ici que dans l'Afrique. Yeah. What do you see in Africa for sure? Ça, c'est mon concept. Yeah. Je ne sais pas. I don't know about you, but C'est possible. that's what I believe. Donc, ne soyez pas étonnés. Don't be C'est amazed. le diable qui fait son travail. The devil did work. La Bible nous dit The Bible says qu'il est là comme accusateur. he does an accuser. Il est là pour accuser. He's there to accuse. L'accusateur de nos frères. To accuse over other people. Il est le pécheur. He's a sinner. Il est l'opposant de tout ce qui est bon He et oppresses vrai. everything that's good and true. Vous verrez les jeunes amis, tu parles avec ces personnes-là, ça entre ici, ça sort là. He speaks to young people. He speaks to everyone out. Mais tu lui dis, mais ça t'amène dans l'enfer. Ça entre, ça sort là-bas. En train de fumer Don't be smoking dans ces coins-là, en train de faire des petites choses. Quand il parle directement, il commence à faire. Tu dis, regarde, tu dis, mais qu'est-ce qui se passe ici? L'environnement où ils ont grandi, c'est l'environnement où le diable fait un grand travail. Il essaie de disséminer cette nouvelle. C'est comme ça que c'est devenu comme une nature pour eux. C'est pourquoi toi tu es différent. That's why you're different. Parce que ta nature est la nature divine. Because you have a divine nature. Amen. Amen. Je vous ai dit que le diable a des limites. The devil has limits. Il n'est pas partout. He's not everywhere. Il n'est pas omniprésent. He's not omnipresent. C'est comme ça qu'il utilise les démons. That's why he uses C'est comme demons. ça qu'il utilise les gens. That's why he uses people. Il envoie les gens He sends pour people qu'ils écoutent ce que les gens to racontent. hear what they're talking about. Parce qu'il ne peut pas connaître tout. Because he can know Il everything. n'est pas omniprésent. He's not omnipresent. Que personne ne vous trompe, le diable n'est pas everywhere, il n'est pas But partout. let everybody lie to you. The devil is not everywhere. Amen. Mais comme il est organisé, Because he was organized. il envoie des gens. He sends people. Malheureusement, il envoie même des gens parfois à l'église. Even sends to church. Et vous allez les découvrir. And you know over them. Ce sont des frères qui viennent The people that come comme des loups. as sheep. Ils viennent à l'église, au lieu d'écouter les messages, ils regardent des jolies filles. They'll be looking at people in the churches. Et après, ils disent, After that, they'll be like, you must usually oui, on peut aller prendre du café là-bas. coffee afterwards. Mais l'idée, ce n'est pas de te donner le café. And he forces them to give you Il coffee. est un lion rugissant He is a wolf. pour qu'il te prenne. He takes you. Dès qu'il a pris What to take ce qu'il you. avait besoin, What he wanted. il jette ça. And throws it away. Vous savez les cups de café quand nous buvons ça. You don't coffee when we drink coffee. Qu'est-ce qu'on fait avec le gobelet? What do we do to coke? On met dans le Bible. Throw it in. Vous verrez des gens comme ça. You see people like that. Et quand vous les voyez, And when you see ça them, ne vous étonne pas. do not be astonished. Prêchez-les. Push them. Amen. Résistez-les. Reject them. Parce que la Bible dit, The Bible says, résistez au diable resist the et devil. il fuira loin de vous. Stay away from you. Amen. Amen. Pas intimidé. Do not be intimidated. Parce que le diable n'est pas tout puissant. Because the devil is not powerful. Amen. Amen. Il va vous donner l'impression It will give you the
Mais celui qui a la connaissance, il sait que ce serpent la tête est pure. Et il sait que par son Dieu a été bien fait. Vous serez là. He's gonna be there. Les gens en train de fuir. People be running. Là, tu dis, mais où qui va Yeah, venir? why are you running away? À côté que vous tout cassez. Yeah, you need to get running. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur. Tu dois connaître la nature de Dieu You know God's pour que nature. la parole de Dieu ait de l'effet dans ta vie. For God's word to have effect in your life. Oh, gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Le diable The devil n'est pas tout puissant. is not powerful. Il n'est pas partout. He's not everywhere. Bien-aimés dans le Seigneur. Brothers and sisters, Dans Jacques chapitre 4, verset 5. in Jack 4, verse Jacques chapitre 4, Jack 4, James 4, verset 7. verse 7, La Bible nous the dit, Bible says, mettez-vous à Dieu, that give yourself to the Lord, résistez le diable resist the devil, et il sera he will flee away from you. Pourquoi on dit ça? Why they say that? Parce que tu ne peux pas résister le diable si tu n'as pas la nature de Dieu. You cannot resist the devil if you have God's C'est nature. pourquoi on dit, reste attaché à Dieu. That's what they say. Remets-toi à Dieu. Sois en bonne relation avec Dieu. Be in good relationship with Et God. quand tu vas parler, You speak, le diable va trembler. the devil will tremble. Amen. Amen. Puissant, c'est que You say it's powerful. oh, gloire au Seigneur. Oh, glory to God. Pour terminer, Did he finish? la source de notre victoire, c'est en Jésus. The source of our victory is in Jesus. Si tu es attaché à Jésus, If you are attached to Jesus, si tu te rappelles de ce qu'il a fait à la croix, if you remember what he did at the cross, Dieu va te bénir puissamment. the Lord will bless you powerfully. Dieu va te protéger. The Lord will protect Et you. la faveur de Dieu va se manifester dans ta vie. The God's favor will manifest in your life. Allez lire ce passage de Colossiens. Go read the book of Colossians. Chapitre 1, 16 à 20. 1:16, 20. Colossiens chapitre 1, verset Colossians 16 à 20. verse 1:16, 20. Vous verrez, You will on see. nous montre que à la croix, It shows you at the cross, Jésus a payé le prix. Jesus paid the price. Mes frères et sœurs, Brothers and sisters, ce n'est pas un théâtre. it is not a Jésus a payé le prix à la croix. Jesus paid the price of the cross. Quand le sang coulait, When the blood was shed, Jésus sentait la douleur. Jesus felt the pain. Quand on lui a mis ce chapeau-là des épines, When the finger of his head, ce n'est pas l'aventure. it's not a joke. C'était des épines qu'on met dans la tête. Painful. Et le sang coulait. And blood was shed. Quand on a percé ses mains, When they beat his hands, ses pieds, his legs, ce n'est pas le théâtre. it is not a C'est joke. quelque chose de réel. It is a reality. Quand il a dit, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? When the Father, how he forsaken Parce me qu'il sentait la douleur. because he felt the pain. Et quand il a dit, tout est When accompli, all is accomplished, quand il a dit, tout est accompli, accomplished, quand il a dit, tout est accompli, c'est pour te dire, it is tell you il n'y a rien à ce monde there's nothing on the earth qui peut te détruire. that can show you. Tu ne pourras pas. You will Tu die. ne pourras pas. You will live. Amen. Tu seras quelqu'un qui est successful. Parce You will be successful and prosper. Amen. Amen. Toi, toi, cela. But you should believe C'est la nature de Dieu. in God's nature. Dieu n'est pas un Dieu pauvre. God is not a poor God. Que personne ne vous trompe. Don't let him lie to you. Oh, et ça va limiter les missions. Oh, it's our way. Money brings C'est faux. No. C'est faux. No. Quelqu'un peut te dire pauvre. Somebody can be poor. Maintenant, on dit mal à ma mère. But also very Quelqu'un peut te big dire house. Somebody can be so rich. maintenant, on dit à ma mère. Also big Il house. paye des moyens. It can be Maintenant, on dit à ma mère. sin. Parce que c'est le péché. Because it's sin. Le diable The devil peut attaquer tous ces niveaux-là. can attack in every department. Mais Dieu, But God, la Bible me dit, the Bible says, mais Dieu c'est Dieu riche. He's a God is rich. Dieu n'est pas un Dieu pauvre. He's not a poor God. Parce que
Job, il dit, oh, on a les appelés dans Job. Job n'était pas pauvre. Job was not poor. Amen. Amen. C'était des gens forts, puissants. Powerful man. Mais tu dois croire à la nature de You Dieu. need to believe in God's Ça, c'est nature. la nature de Dieu. That's God's nature. Il est créateur. He is a Il creator. t'a créé. He has created Pour you que Dieu ait sa nature. for you to be having nature. Dieu est riche. If you're rich, Il te